Omor Singh Bey, Ken Singh Koi Bey arong Mohong Dijua angbong nelitum dak APHLC meeting dolo, lake ilitum akehai Omor Singh Tisso arong lo. Alanglitum anta non ke Omor Singh Tisso ta thik the te BJP nang join dundet ta thik lo bon. Non ateng ke lapu-an lo non nge plang. APHLC along nang join dundet ta thik lo, alangli ta lapuson nge plang. Lasi non APHLC nangdun laplo pini, rong, don ko-an ho pini, don 50 pini nang join dunlo. Lapen nangkedun un-e dolang hala sak labour pini akam keklem apot. Alanglitum anta nangchekroidun lap. Lahai. Aphu keso atum ta. Lapen dak pini Mohong Dijua along Dimasa atum anta nangdun. Non keduk tik atum aphan ke ahok lo, ration card lapen Orunodoi ta pi nangji. Seta itum kipi ahut pu nangji, la Orunodoi lapen ke ration card nangtum ke-en ver jokplotji. Tar mane nangtum keduk vervedetji aphan netum nangtum aphan sakori nangpidetpo pu nangji. Nangtum aphan business keklem thekji aphan nangtum aphan avarsai nangpidetpo pu nangji. Alanglitum BJP atum la ningjejedet. Alanglitum ke itum aphan kangpiduk ver ra, kaiketa nangkedongthip ra, aning kehang aling nangkevi pon longji, vote kelong verji aphansi alanglitum la Orunodoi lapen la ration card alam ningje chot titilo. Itum aphan nangpeplangji alam ke ningjejedet titilo. Mane sir, dak ale ason kaprek. Hala abangke itum council kipi ke, council atum ke gazetted officer aphan ke kipiji aron avedet lang non amat ke. Lasi itum autonomous state hangbomlo ke. Itum APSC, Assam Public Service Commission pu ason, Karbi Anglong Public Service Commission pu avedet lang ke di. Lahelo itum la officer kethe ke non amat pi un-e lang. Seta lata dothulang. Jongsi Sixth Schedule jongsi en peme lote, lake constitution body, constitution apotsi itum jongsi thek asonte, demand thek asonte, itum ta mini Public Service Commission selamdet un itum ta. Lapen gazette ta, Karbi Anglong Gazette puta itum pepass det un. Anpar ke, lasi netum klem ingtung ong pulo. Lahei alam mane nangthan ma, nangthan te ke di. Lahelo. Kaprek asong pen labangso APHLC along kejoin dun nanglitum do-ik ma? Do, Congress do, ASDC do, CPM dolo, BJP dolo. Nanglitum BJP pensi ke-ong bang aphai bang ko-an do nangtum chechini? Pini ke 45 ke dolo. Ta non kevangji do-olang he. Mo next program along si thik thupo. Tangte nanglitum non ticket kelongpon party a-ticket Amarsing Tisso. Halabangso Amarsing Tisso abang kedamtang EM dobom ahut kopi pi nanglang ason do-iklo ladak arong rat. Mate lalo nanglitum ta theklonglo kejor pini arni. Tovar ta neli ke lahai he pini sorkar pen vang ta nangketangte chelang anon ta avedetlo. 1690 halatum dormaha kelong achiklo. Tangte MP non BJP party pen kelongpon Amarsing Tisso aphan nanglitum rat ahin pen non kopisi alangliphan nanglitum la rat athengno pachini ko puitha alangliphan. Alangli kam klem aphan lang kami sente nelitum ta juri bole. Lake arat aphan nangchelang le den masi yo alangli Ha UP bang pon hadak si bang. Dak itum kejor dun si ka thomkep rong si ai ko ne bo po. Dimasa, কাৰ্বি চব ট্ৰাইবেল বোলে। চব গম পাওঁ। ঠিক আছে, নন ট্ৰাইবেল কাৰণে আপুনি কি ক'ব? নন ট্ৰাইবেল কাৰণে কি ক'ব? কিন্তু আমাৰ ট্ৰাইবেল এতিয়া বৰ্তমান এই কিবা নিচিনা হৈ আছে। আউট, আমি, আমাৰ ট্ৰাইবেল আউট নিচিনা হৈ আছে, নন ট্ৰাইবেলে ট্ৰাইবেল নিচিনা হৈ আছে। কথা হ'ল, আমাৰ ট্ৰাইবেলবিলাকক বুৰ্বককে বুৰ্বক বনাই আছে। সেইকাৰণে আমাৰ এতিয়া এতিয়া আমাৰ ডাঙৰীয়া জি I Kathar যে যিটো উপস্থিত হৈছে, আমি তাক দিল্লীত পঠাব বুলি আমি আশা আছে আৰু পঠাবই লাগিব। এনেকে মানে নহ'লে আমাৰ এতিয়া চব মানে আমাৰ যিটো আঠটা জাতি হেৰাই যাব। হা, হেৰাই যাব। গতিকে আমি এতিয়া নিজে বুজি পেলাই এতিয়া আমাৰ ট্ৰাইবেল যিটো একজন খাৰা হৈছে আমাৰ G I Kathar sir, তাকে আমি উঠাবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছো। আৰু আগৰ যিটো 244 Aত যি সংবিধান লিখা আছে, এইটো চব আমালোকেও গম পায়। এতিয়া আপুনি ইমান দিন আমাৰ political leader Congress, BJP হেৰাই ৰাখিছে। এতিয়া আমাৰ যি সংগঠন এতিয়া এইটো ছিক্স শ্বিডিউলৰ কাগজ পাইছে, এইকাৰণে আমি এতিয়া আমাৰ ট্ৰাইবেল কেনেকে আমি উঠিব নোৱাৰিব, উঠাবই লাগিব আমি কৈ পেলাই আমি চব মিটিং কৰি আশা কৰি আছে। আৰু উঠাবই লাগিব, নহ'লে আমাৰ ট্ৰাইবেল হেৰাব বুলি আমি আশা আছে। যদি আমাৰ জি I Kathar কাৰণে আমি ওপৰত MP যেনিবা দিল্লীত নপঠায়, আমিতো হেৰাব, 100% হেৰাব বুলি আশা হৈছে। বাংলাদেশীয়ে ইয়াত পতা হ'ব। আমি বাংলাদেশীৰ লগত আমাৰ একো সম্বন্ধ নাই। আগত যি আহি আছে পূৰ্বযুগ পৰা কাৰ্বি, কছাৰী, আঠটা জাতি, আঠটা জাতিৰ কাৰণে 244 Aত লিখা আছে ট্ৰাইবেল কাৰণে। এইটো ট্ৰাইবেলৰ যিটো আইন আছে,